Dumelang Bagamalete. Bagamalete, kgosi ya rona kgosi Masia gae o mo lefing. Mme lefi ya ga kgosi Masia e simolotse ka di-8 tsa ene kgwedi yone, mme ya go fela ka di-6 tsa kgwedi ya February. O tla ba tsena mo tirong. Ka kgosikgolo ya rona mo Taung, kgosi Masie o mo malatsing mo lefing, mme lefi ya gagwe e simologile ka di-8 tsa ene kgwedi yone. Yaanong wa go fetsa lefi ya gago ka di-6 tsa February, o tla ba tsena mo tirong, a tla tirong ka di-6 tsa February. Yaanong molaetsa yo gore o kopang thata ke wa dikolo di tswetse Bagamalete a go tlhokomelweng bana le mo nakong tse ditlang re solofetse gore pula e ka nnana nako e nngwe le nngwe mo e leng gore le yone noka ya rona ra itse gore ke noka e diphatsa yang, mme ga pula e na a bana ba tlhokomele gore ba se ka ba go tshamekela ko dinokeng, ka gore ga re ka ba letsa gore ba dire jalo ya go nna mathata pele re boa ka perelela gape le rona. A re tlhokomeleng bana ra itse gore ke bana ba ba senang kutlo le ya borukutlhi Bagamalete. A re ipabaleleng mo borukutlhing le ra itse gore re ntse re tswa mo dikgaolong mo nakong tsa gore batho ba re senyetse metlakase ba kgaole di-cable tsa metlakase le re sala re le mo lefifing, mme tota dilo tse ga di tswe ko kgakala di dirwa ke bana ba rona, ke bone ba dirang dilo tse. Ba na le bana bangwe le batho bangwe ba ba tswang ko mahatsheng a re ba tileng le one, ke bone ba dirang borukutlhi ba go kgaola di-cable tsa motlakase. Yaanong a re kgalemeleng bana batho ba Modimo ka tsweetswe, mme gape nna ke tsaya gore gape le ga motho a tsholwa kana go tse o a tlholelwa toronko, nna ke bona e le tshenyetso setšhaba, ka gore dijo tsa dijang ko ene motho o a tlholelwa le ditoronko go le koko o ja dijo tsa makgetho a rona, ke ditshenyegelo tsa rona tse re ka be re thiba go gongwe yaka dikolo gongwe di le makgasa yana, ke madi a ka baya ko dikolo. Yaanong motho o dira molato hela itse gore o boela gape ko toronkong wa go ja dijo tsa a sa di rekang, ebile a ifetola ja se ene a se batlang. Ga e letsatsi la Sontaga lone o batla rice, gongwe a emetse tsheko kwa tsatsi le go tengwa ga mmaka seterata ko tsheko wa ifetola gape a re wa lwala ga e koo, ene ga a ka isiwa ka maikutlo a gore wa lwala. Molao ga go kwa mopati ka gore a isiwe koo ka gore a e bongakeng wa lwala. Ke raya gore kgang tsa rona Bagamalete a ka go be re nna le kotsi ya koloi ene a direga, mme e diragetse bana batsadi ba rona ko gara Motswakwa, mme boammaaruri ba kgang ko gore rona re le ba Taung le bone ba ko motsemogolo kwa ne re buile gore ka batho ba ke lelwapa le le sentlwana a re bone gore re ka ba thusa ka tsela e ntseng jang, gore o na le bonyenyane a tsenye sengwe gore batho ba lebe go fitlha bana ba bone. Ke kopo e kopiwang ke ene kgosi Masie le kgosi Botolo gore go nne jalo, re dire jalo. O na le penenyana kana tšheleng kana 10 thebe a dire jalo. Ke ra go ka mafoko a kalo ke hetsa jalo Bagamalete a re itlhokomeleng re go ja Christmas e go lesegile go sena borukutlhi, mme re a itse gore mo Taung mo go na le di-wholesale tse di rekisang motokwana
ga se gore ga re di itse ra di itse motokwane mo mongwe gate ke dikate mo dimausung mo utleledi go tse go a rekisiwa mo go tsentswe dibonsi go tsentswe le motokwane ga gate wena o itha gore motho o reka dibonsi ka le ga reke dibonsi o reka motokwane mme re a leboga ba ga Malete ka pulo